Jotoni selai o hasakao thokai botoma ngai sabo. Angsi. Tit mata kerap nengdiba. Sak gositong. Nei. Tokha thaichumu. Sakao ke jilik jalak kesak. Siapa? Bising oke. Jotoni selai sono osok menam. Abo haikeno. Pula oke. Ko ketui sawi. Ko kesang sawi. Borokni bekhano fainani bagai. Lukurongno logiwo manani bagai. Dokter biswajit pula sikang oke. Lukurongno ko ketui sawi. Ko kesang sawi. Norokno ang otomal khungrok rinani. Geri bigrarongno salni pohor susasawa planani hine. Ko ketui sawi. Lukurongno nokoli mukti yorika. Lukurongno bekhaburika. Lukurongno khasrangrika. Lukurongno tongthori. Takoktai buksong omahai diyari phatra rokbai huske tongdi. Je borokno ko ketui sawo. Je borokno ko kesang sawo. Je borokno moneri mano. Je borokno tongthori bo mano. Omahai diyari phatra rokbai huske tongdi. Paithani salo diyari phatra rok gobang mano ongkhonai hine samani. Siapa tabuk teruk sini bisingko tabuk nukjagui tongo. Omahai keno जों sawi manani nangnai. Je borokno kabroi mano. Je borokno dukho funangui mano. Je borokno khlai mano hinui sawo. Siapa? A borok bai huske tongdi. A borok ongkha diyari phatra. Nini don sampoti. Nini nok nukhungni rang puisano tulangnani bagwisi. Nini kahamni bagwiya. Bini samung sanani bagwisi. Aboni bagwino omahai borok bai huske tongnani khaidi. 28,000 takani sosma tei 18,000 ni juta kanai. Angsi. Tit mata kerap ningdiba.